Adap birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Upper Dairung LP School along lo kacharli hem mesen avelang. Ingdeng sirkep Singnar Chingthur Amei mesen pen pachun pon. Rong throk arat atum thurpaksi Bijuli PWD atovar kacheselam asai kedeng pon. Maisam rong arat atum pen sami Dipali Rongpharpi aphan karcho amei paman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo pon Upper Dairung LP School along duri thepik. Athe ladak lo kacharli ahem mesen ave. Lapen penang an kesung do. Lapuson thakthak si arum along floor sitame mesen ave. Lapu anchot kalisi lo kacharli hem anghap kangni anghoi, school ahem asarnung lapen ke school boundary wall kavedet ajok pensi. Lasi prapjin pen labangso school ahem along pen simi Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen prapjin pen kelang ponvekji aphansi choningri pon. ICDS atum pen simi lo kacharli hem kavedet ajok Upper Dairung LP School ahem along pensi lo sitame than ponbom lapen asai sitame chiklem ponbom nangkoklo. Lasi prapjin pen ICDS ahem ta nangpivek tha puta choningri ponthu. Upper Dairung LP School along lo than abang inutvet ajoksi lo kethan abang aphan masapso kesung dokoklo. Lasi prapjin pen non idunbak nangtoivek tha athe osomar aphai ke nangbat bom tanglo. Penang an abang ke labangso school along pen simi, penang an abang ke labangso school along bang phlikep ra throksi an dotanglo. Lasi prapjin pen labangso school along lo than abang non indun nangtoilo putangte kachelar iji aphan isi joike arvai asai longpo puta alanglitum pen pachini ponthu. Athe lo than abang atum pen ta ahut pen ke kaprek asai kedokok mate office ahem kedam nang asai kedokok ajok pensi lo than abang osomar atum aphan masapso kesung dokoklo. Lo than abang non inut dolo putangte lahai osomar atum aphan kachelar iji aphan isi joike arvai asai long ponpo. Lasi prapjin pen lahai kesung keboi pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kepapleng ponji aphansi Upper Dairung LP School Managing Committee President pen choningri pon. Tar ke dak Lukhiram Bosti alongsi neli rong amat si neli chiklem bom. Nanglitum labangso a-center along kopusonsi keklem kedam bomlo, labangso alam than-ik tha te. Non neli klemdunlo pu pen ke neli ta school mat pusitame non ke thandun bomlo lapen feeding ahai le nangle pusitame ron phit phitlo hodai le nangle pusitame achiklo yon. Ala pu nangle pusitame pidet pidetlo. Nangli abang ke workers lo, lasi helper amen ke koson-iklo? Neli helper amen ke Indira Taropi. Alangli labangso nangli along nangcherapdun bom ma, mate lo than bom ma, kosonsi nangliphan nangcherapdun bomlo, labangso alam than tha te. Labang ke kedo ta ladak kalidet apot. Khutkuti, ahem la khutkuti. Lasi lata vang apor la-an ong-edet apotsi vangvedet kita haipo, lasi non ke ako klemklelo pusi kipu ta kipu, lasi non rong pen ako akaprek jokun thupo. Anke laphansi chonghong dinglo, non ke neli si, neli inutvet si pine bomlo sodak abang ke. La mid day meal la osomar aso atum aphan feeding ahi ta ron pon bomlo kadi? Oh, ron pon bomlo lapen ahut pen tunpo, pi pon bomlo. Osomar abang ko-an dolo non mate? Osomar 20, 22 do. Anke hala 6 months to 3 years along abang 17 do. Ko-an aporsi class osomar aphan do kethan thanlo? 9 o'clock pen 12 o'clock ah. Oh, 9. Pura papilo, nangvadi la ICS department atum abang non amat atum center kaprek ave, pensi dari kolom do pu neli. Pining abangsi kachini lang. Mane president tame ningkan kethom si running chok lang, masi aphrang neli chini le. Si pining la ning an lang 2025 an abang ke kethom. Si neli kachini ateng mane alangtum Teron ahormu an ke la je dak school hem an vanpo, la ronpo, pipo la an ke. Neliphan ta ahut pen apor nanghangpo. Apor ke deh abang nangtum hang, bani ta apor pon do do do. Lapen alangtum school ke abang vangve abang ke neli. Athe alangtum department menang kali ya, amatsi neli ta la-an alangtum aphan responsible abang neli. Je alangtum kevang ahut neli chetong na dodolo. Pen alangtum kevangve ahut neli kai ma ke dak kevangve mati. Pusi neli ta chini. Tame alangtum methang duty chechinipo. Lapen alangtum methang duty cheklempo pusi neli ta ningthelo. Lapen alangtum kemesen akam. Pen osomar sap sap komansi alangtum ke central ba government pen ponong apotsi alangtum lahai akam chepo-ipo pusi neli thelo. Kevangji abangke neli kachiningri dung angtung abangke je LP school along padodun chok abangke LP school atum siksak thip tangji pusi neli matha do. Je hala LP school pulote labangke ningkan phli ba ningkan pho atumsi hadak ke doji. Anganwadi along ICDS pulote labangke below 2 years lapen first ame lasonsi doji. Si halabangke ladak LP school along padodun chok abangke two LP teacher atum siksak doji. Si council pen labangke prapjin pen center kepisi halatum aphan belek kepathansi akimi ma si neli matha do. Phurkimo alam chechini nangji lapen ke phuphi atum pen chihumri sinang pusi Singnar Pator Chingthur Amei aningkanvang sitame paman ponbom ason thakthaksi penang lethot sitame ingdeng sirkep Singnar Pator Chingthur Amei amtang Tharipo niphai kep arni lakha kre-isi Langpher MAC constituency keparlo pon angkang Bomrui Babu Singnar arong alongsi paman ponlo. Meiphu Babrom Singnar pen kachepahemphu ponsi konchunbang Debeswar Singnar lapen bidisar Himari Singnar atum pensi Karbi Anglong angkang prekjam havar along pen kachetongdun Singnar Pator atum aphan sitame chethan chimum ponlo. Singnar lapen Senar pu chetok nangkok aphuthak sitame konchunbang Debeswar Singnar pensi than pachimri pon. Lapen ke hako sitame Singnar Pator aman pen kelongdun Sarbong Kiri sitame non ponta dolang puta alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Paklardakji alam abang lalo. Singnar lapen Senar lake hini ta choklo lapu ta pudam un-e lapen chokche lapu ta pudam un-e. Lapen pini arni ke hini sitame choklo pusi pu nangpo, kipu nangji alam abang lalo. Labangso alamthe vek abangke ingnar alamthe pensi kevang. Lake halaso Bisokoida Recho mate Nokbe akai ahut pensi lake kevang alamthe bina. Si laso ingnar alam pensi Singnar atum abangke la endunlo, mate Senar atum ke rimdunlo, lasi non amat ke halaso ahut ke ketok kelang kave ajoinesi lapu lun lam temo pensi chethanbom ajoinesi labangso kachetonte abang dokoklo. Lapen lake non akai ahut pen kali, halaso tirthe kangduk akai ahut pen bina kaposi labangso kacheton abangke halaso ahut kesung dokoklo. Lapen lapu is anatthu abangke halaso Hoba Kamar atum abangsi vanglo pulo, lapen Hoba Kamar atum abangke Singnar pu chetokdetlo, lapen West anatthu abangke Sumba Kamar atum abangsi dolo, lapen halatum abangke Senar lapusi chetokdetlo, lapen pini arni anta lapusi thirdetlo. Lapen la chot ta kali, Plain Karbi anatthu ke Sengnar, SENG NAR, lason kachetok atum ta do. Lasi labangke spelling mistake apotlo halaso ahut abangke sitame pini arni ke thirdetlo. Pu apurun anta avedetlo. Neli pen, nelitum abangke po apurun atum abang pini ladak dolo, nelitum dolo lapen neli somar apurun atum dolo lapen neli su apurun atum dolo. Tangte labangso abong ke nelitum Singnar Pator atum aphurkimo asinsap abong lo, labangso abong amen ke Ser Bongkari pulo, Bongkari abong lo, lapen manpeng pensi Ser Bongkari pulo, lake Tampe Serkari aman abong lo, lake nelitum halaso ahut Bisokoida Recho asomar akai ahut Janta Recho atum pensi kelongdunlo, mate manpeng ason kirimdunlo. Lapen pini arni an sitame labangso abong ke nelitum Singnar Pator atum amanpeng lo, lapen pini arni non rimbomlo nelitumsi labangso. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo pon Dolamara Bijuli PWD atovar keheno le ajoksi rong throk arat atum chingrumpetsi methang rong atovar keheno chibikoksi labangso PWD atovar selam pon nangkoklo. Rat atum pen methang arong chibikoksi labangso tovar keselam pon nangkok atheke keso kin-e pen chenglok rat atum jo padap sitame labangso tovar si kaike matha chehelat pon nanglo. Lapu-an tovar hingnodet puvoiphit sitame PWD department atum pen pini anta keselam ponpedet ajok pensi rat atum pen sai jokje pen methang arong kehingno tovar chibikoksi labangso PWD atovar sitame selam pon nangkoklo. Labangso tovar keselam pon along ning keme pen kerapdun abangphu atum labangke Kangbura Tokbi akejoi pen Sangti Humkep, Art of Living amem Mohon Taro pen sitame tangka sitame kerap pajirdunlo. Lasi Lasi prapjin pen Dolamara Bijuli PWD atovar keselam ponji aphansi rong throk arat atum pen MAC mate EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MLA Dorsing Ronghang atum aphan choningri pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedo Moisam Rongpi arong amekar Joysing Rongphar lapen ke Rojoni Beypi atum asopi aklengsi Dipali Rongpharpi Karbi Anglong pen Assam University Silchar along MSc Geography a subject first class chepalongdun mate gold medalist kachepalongdun thek apot Rongsi arat atum pen Moisam ME School pathu aklam along karcho ajaimek dengpon. Labangso karcho pon along semi EM abarim Sarim Bey lapen ke Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei amaiphu Mongol Sing Teron lapen rong asarthe lapen rong arat atum ta chetongdun pensi Dipali Rongpharpi aphan karcho pon. Sami Dipali Rongpharpi alangli bihek ahut pen sami Voithalangso JNV along pensi kep angdeng an chepa-undunlo. Laso aphi HS angdeng abangke alangli JNV Tinsukia along pensi chepa-undun thulo. Puthot BSc angdeng an abangke alangli Guwahati Kris Jyoti pensi chepa-undun thusi MSc abang abangke Assam University Silchar along pensi chepa-undunsi first class mate gold medalist sami chepalongdunlo. Salang ke-undun Dipali ahin pen sami kaningje pon ateng le putangte non ove kimi atum kedo-an aphan pusitame api apo atum ta chelangdun pame nangji lapen kacharli klemsomar atum pen sami api apo alam charju pame pensi lo kacharli dunat un-an ke bor-i pon nangji lapulo tangte. La-anlo putangte mo ephrang kevang selang arni sami epi epo atum aphan pen chenglok methang akhei lapen methang longri aphan sami nongme vanpi pon thekpo puta alangli pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini Dipali Rongpharpi ke dak Maisam arong asor lo. Ke alangli bihek dak jangmo dak ke thek de, ke alangli dak ke kacharli angsun angsun pen pini arni alangli All Assam angkang pen first position lapen gold medal MSc along chepalong pon. Ilitum laso aphuthak si rong isi, Maisam arong ahin pen pini arni alangphan karcho program deng ponlo. Ilitum rong isi same alangli, alangdeng alangli pen ke dak rong asor aphan anong nam nangkevan pi thek apot. Dak Maisam Rongpi arong aphan chen kali, Karbi Anglong, Assam angkang sami alangli si kemesen anong kevan pi thek apot. Alangphan ning karong kechehok lapen ke karcho kachoro, laso program si pini kedeng ponlo. Dak Maisam arong rong isi pen. Ate la non ove kimi atum aphan non, nanglitum ahin pen pisi. Ove kimi atum aphan pini labangso a program mate ajaimek mate amei along pen ke laso siri pen kali kangtung. Je non adin akai kedang ove kimi atum ke avi atovar kedam atum pedang do. Kethap kejun thap pen chelok keklem thap keklem thu lahai, laso ove kimi atum ta pedang do. Si non pini laso amei pen itum kepon ke lahelo. Nelitum mesen atovar kedam longji, kedam thekji aphan abangke aphrangsi ke hem along pen api apo atum kelangdun, kecharlidun, kechelongdun, kethan kemum pen chelok ke. Kecho ke kelele keklem thap atovar theklong ponte kether kehap pen sami osomar aphan pekroisi mesen atovar along van nangji. Lalo an pini la Dipali Rongpharpi aphan le itum karcho ponlong ko basong thaksi. Kevang mi ove kimi atum sami, latum sami kebiduk kepelak pon bor-i borto pen lo pulote madu sami lason anong me madu lason angthek kevan ode de alam ave. Lalo, lasi Dipali Rongpharpi ke isi example, isi atovar ke ja. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.